Arakan की धरती अल्लाह की अमानत है। अबू अमर जुनून ही है हमारा रास्ता। ဆိုတော့ သူက ARSA ကို အရေးယူဖို့ အနေအထား ဖြစ်လာတယ်။ ဆိုတော့ ARSA ခေါင်းဆောင်ပိုင်းကို အရေးယူလိုက်တယ်။ ပြီးမှ RSO ကို ပြန်ပြီးမှ စင်ပေါ်ကို တင်တယ်။ စင်ပေါ်ကို တင်ပြီးမှ သူက ကျွန်တော်တို့ကို ဖိအားပေးတယ်။ မင်းတို့ ဒီအဖွဲ့တွေနဲ့ ပူးပေါင်းဆောင်ရွက်ပါ။ ဒီအဖွဲ့တွေက မင်းတို့ရဲ့ ဘုံရန်သူကို တိုက်မှာပဲ ဆိုပြီးမှ ကျွန်တော်တို့ကို ပုံစံအမျိုးမျိုးနဲ့ ဖိအားပေးတာပေါ့။ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. RSO loi aijja 20 tarík Oktoboror 10 mac 2025, Rohingya Solidarity Organization ottu RSO torfóttu maredde sóbai. Ókkol gorí añáre duiyar hotá hoó dibi, fúnor né? Toré de asé mane añí tiya 30,000 tiya diyum. Uggúa ehóno nombor dibi, tui eçé honíkka loi hono hotá nái. Tui añár loi kontak gorí aibi, añár WhatsApp or mazé, añár TikTok or mazé añár nombor asé, tui añár loi kontak gorí aibi, tui banai ibáre zodi daháiyoré zodi ziyañta asé de yián zodi tui añáre incállah dahái faijjós óile, añí Malaysia ringgit toré tiya 30,000 tiya diyum, ekkán. Wah, macállah, macállah, alhamdulillah. Macállah, beca beci cúkuriya báiyain. RSO r báiyain de yián to beca beci maredde dahá zar. Yián to makbagi tuáñra Rohingyar hotá yó fúni faijjó. Te eçé ki hoitó sadde, ki goittó sadde, iín kessú hotá hoiyum. Añí hotá hoibar agottú onoráre ekkán hotá hoir, hotá yiánoré beci cúndor gorí fura zati koume clear gorí fúniyo. Añí onoráre kessú zeddúr fari eddúr onoráre hoiyum bóli aró acá gorír. Toi yián to hotá, RSO ye maijje, makbagire maijje bóli hoódde goto ailla 20 taríkor mazé. Endilla ekkán video yó onoráre farile incállah daháiyum. Toi añí ene ki hoitó saiyí de, Rohingyar ziín niki leader ókkol asé, hé tará ki hoiyé de, ki no hoó de, iín añí onoráre tuli diyum no. Hotáre beci cúndor gorí fúniyo báiyain, hotá thani aró fúnile onorá one two tha, one two tha maille fúni no fariba, cúndor gorí fúniyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnoré salam ar dilottú dua. Aijja óilde 21 tarík, 10 mac, 2025. Onorár muúntu házir, ibá ene thaimor uore házir no fari, gace mare hé duzun nai. Te thaimor uore aái no fari. Ar kessú eçé murubbi ókkole video gorá de, iín tular mazé nize hotá hoi no fari. Tóile añí onoráre kessú hotá yián to onoráre hoiyum bóli aró acá gorír. Zibá niki makbagi tuáñra Rohingya asé, ibá ki hoitó sadde, ki buzáito sadde, añí onoráre clear gorí, saf gorí ore buzái diyum. Ar de asé, RSO ye de asé, goto hailla maijje hoódde, hoddúrot maijje de yián añí onoráre cúndor gorí zanai diyum. Toi itarár mara, itarár murubbi ókkolor hotá hoó, iínoré onorár muúntu cúndor gorí ore detail or sáte buzái diyum bóli ore acá gorír. No, zodi nizottú faite hotá hoite giyó óile giyó, somosya óile giyó, lamattú murubbi sáb ókkole hotá hoibo, incállah onorá cúndor gorí fúni fariba. Añí onoráre, fura Rohingya zati zeddúr asó beggúnoré hoitó saidde Bangladecót, Amerikat, Australia, Canada, Bormar bútore zedún murubbi ókkol asó, hotá yiánoré beca beci cúndor gorí guruttopurno di fúno. Makbagir tuáñra Rohingya hotá ziyán hoiyé yián hás gorí Borma hotá buzóde báiyain de to onorá buzí félaiyo. Ar hodún no buzé de zetará báiyain asé, añí ehón beci buzaiya kuwa lagde no báiyain, añí beci zanaiya kuwa lagde no. Hotáttu thani level de ki en goitté gele onorá cúndor gorí ore fúno. Tuáñra Rohingya ye Irrawaddy media mazé interview diye de héntu kada part hotá beci lamba gorí buzai no, 40 minit, 50 minit hotá hoiye, héntu hotá part haçi, TikTok or mazé tuille de héntu haçi ore loi dibo. Kiyólla nizor báca no de tolla. Arekkán midiyar hotát loibar ezazot nai, no tákileyó añárar koume no buzé de tolla. Cótkara 80 percent, 90 percent maincé no buzé de tolla hotá iín tuli ana fore de. Noóile hono añárattú hono hítarar jinisor giyan mane añárattú hítarare ador lage de no, hítarar hín añárattú tuli ana fore de einle no. Tóile añí hotá yián onoráre cúru gorí, hotá detail ot zaigói. Ar ek hotá, Arkanor bútoror beca beci guruttopurno hotá, añárar Malaysia mazé táke de, añárar futikká bodda hoile onorá beggúne sino, añára beggúne ibáre mani, añára beggúne bodda buli hoi, murubbi buli hoi ibáre mani. Ibár hotá e kessú añí onoráre fúnaiyum, zibá niki uggwá bái Yasin, añárar Háfez Yasin, commander sáb, zibá dara háiye. Ibár babote añárar fotikká bodda kessú hotá hoiyé, índore añí tuli dóriyum, onora hár zati baf báinde fúniba. Hás gorí zibá niki Malegat táke añárar fotikká bodda íbare añára beci respect gorí, ítara íba yó añárare beci muhábbot goré. Te íbar kessú hotáre añí promote gorí diyum, onora cúndor gorí fúni faribá. Hotá lamba ói zaibói. Añí hotáre lamba no gorí bái, añí hotá cúru gorí félai. Mog bagir Tuaime Raingaye hoitó saádde ki hoór né? Ziín niki Rohingyar murubbi ókkol asé, hétara bóle Mog bagire beca beci berai dóijje sairó dhákottú. Ki hoitó saádde? Toi sairó dhákottú berai dóijje. Toi berai kiyólla dóijje de? Hás gorí iín RSO r mazé ham goródde báiyain, tuáñra yó fúniyo, tuáñra ziín niki BDB niyalaiyé, hétara yó fúniyo, tuáñrar murubbiye ar baár gula asé de murubbi, héçe añárar mastor Sódullah sáb ezzon baade aró beggúne fúinno. Hás gorí faille añárar mastor gura bái só, mastor Sódullah sáb fúniyo. Zedún niki social media mazé baár gule Rohingyar lou billa ham gorér, te hítara Mog bagire sibi dóijje de, Mog bagire buzádde ki, ki hoitó saádde hoitó gile, ziín niki Mog bagir bóle ducmon asé, hétarare bóle RSO loi só miliyóre mariyóre baade Mog bagiliyóre RSO loiyóre bom goríyóre sáf gorí ARSA r nosol uddá no táke fán gorí fúrai félo, fúrai féli baade RSO loiyóre Mog bagile uggúa óiyóre Arkanor mazé ham gorón. Ín hone hoódde? Mog bagir Tuaime Raingaye hoódde, ín honó Rohingyar lidar hoódde no. Mog, ziín niki Rohingyar lidar asé, hétara ARSA re, ARSA r ziín niki tonzim asé, híbare mari féli, híbare fúrai féli, hítara dhoóñr dhoóñr gom song ókkol asé de, ín dóri félaiyóre, mari félaiyóre baade, lamar gún, zitá dhoóñr gún mori zaibói, lamar gún asé, mane ki, hítara komzur fori zaibói, hítarare uddá mari dóri loi, mane ki, RSO re, mane ki, Mog bagir fúañti bom gorí dibálla beca beci hoór goró. Hotá buzí faijjó né onora? Onorare aró mottó hoói, ziín niki social media mazé Rohingyar lidar ókkolor hotá ucca gorí hoilé de onorattú gom no lagibó, hotá héinla gorí gela hoór, héinla hoiba. Toi híkka no zaile, híkka zaile onorattú ferecani lagibó. Toi Mog ARSA r ziín niki dhoóñr dhoóñr gom song ókkol, thér dhoóñr gom song ókkol asé, toi hétarare dóri féli baade, hétarare mari féli, Mog bagire hoódde, tuáñrar ducmonore fúrai féli baade, añárar RSO re tuáñrar fúañti bom goríyóre lo, héen hoór bóle. Toi héinla hoódde zikile, Mog bagir Tuaime Raingaye hoódde zikile, ki hoiyé zikile, hétarare, añára héndilla tuáñrar loi mili no faijjum, héen hoiyóre zuab diyé. Te zuab diyé de héçe híte aró bout lamba gorí hotá hoiyé. Te híte hoitó saádde ki, añárattú héndilla accá Allah ókkol asé, hínor beci asé, añára héndilla mon zakka tuáñrare héndilla kobul gorí no faijjum. Héen hoiyóre Mog bagir Tuaime Raingaye zuab diyé, héen hoódde Irrawaddy media mazé. Yá buzí faijjó né hono? Ziín niki agor furana gois salanda asé, duñrer duwa, eçe Kabbá Kula Zamagat Jiniba mazé ziín niki hañsa hañsa duñrer hotá hoiyé, hotá hoór bútore hañsa hañsa duñrer de gois salanda ókkol ziín asé, hétara Mog bagire, Mog bagir Tuaime Raingare beca beci komzur gorí félaiye, beci torture gorór hoódde. ARSA re fúrai féli, RSO re tarare tuli diyóre, bom goríyóre, tarare dec salon. Hotá buzí faijjó né onora? Niki buzí no faron né? Hono hotá buzíte duk ór né? Tóile yala buzó. Rohingya zati baf báiyain, tuáñra ziíne niki beggúne miliyóre ham gorér, miliyóre ki gorédde, yala itara Rohingya lidar ziín asé, híin niki ARSA re fúrai félibálla ham gorér, baár gule ki niki tarár gán tulibálla ham gorédde, yala tuáñrar gán tuáñra buzí só. Iín añára fáñra gal mari hotá hoóidde no, Mog bagir Tuaime Rainga zibá niki asé, Mog bagir dhoóñr zita asé, héte social media mazé fura koume, fura zatiye, Borma zatiye fúna fán goríyóre Borma hotár mazé siya goijjé de. Hone gorédde, ziín niki Rohingyar lidar ókkol baár gula asé, hétara ARSA re hoódde, ítara ducmonore bóle, Mog bagir ducmonore bóle, ítara fúrai féli baade, ítara dhoóñr dhoóñr ARSA r gom song ókkol fúrai féli baade, itarare RSO re de asé tuli aní, Mog bagire gosón, Mog bagir fúañti mili zuli kúb bom goríyóre ham gorón. RSO loiyóre. ARSA re Arkanottú fúrai felon. Háiya goron nái, coromor háñsa musa nái, ceñçor mazé bal fuitte de bal fuitte hagi zar goré. Corom kiyólla nái tuáñrattú? En háiya corom, en biyakkol kiyólla tuáñrattú, en azara maincór fuain kiyólla? Ze hoiyós tará hoóidde. Mog bagiya, Mog bagire har hon hoiyé de hon hoibo. Etará hoóidde, ze hoiyó, tuáñra hoóidde, tuáñrattú bal fagi bal dóron né. Há? Ceñçor keñcót dola keñc, raza keñcót fagi dóbo giyé né. Háiya corom kiyólla nái tuáñrattú? Há? Hénkan, hénkan corom Allah taala tuáñrare coromor háñsa musa hoódde kiyólla no de? Ki tuáñrar beçi fuain loi fuain uçáiye de, ki kutti gunor fudóttu uçáiye né ki? Tuáñrar gali yián héndilla kiyólla? Tuáñra Jenibar mazé bisar dóro né, há? Mog bagire dóribolla tuáñra warrant goró né, Arjentinar mazé ere. Tuáñra biyakkolor fuain kiyólla, tuáñrattú akkol, akkol demak nái kiyólla? Há? Hone hoiyé de, nam dóri no hoiyum. Ze hoiyós tará hoóidde. En azara maincór fua kiyólla tui, hone hoiyé de. Óra biyakkolor fua biyakkol, azanar fua azana, tor ma boinore neçai dim, tottú fora giyói, e leidar marat ditar hoóidde óra. Tor ma boinore neçai neçai zulum goijjé de, rep goijjé de, zena goijjé de, fora giyói, ARSA re fura feli, ARSA re tuli di, baade Mog bagi loi fuk fuk gori, Arkanor mazé raza siri gori bolla, tui dohon mani gori bolla. Biyakkolor fuain ókkol, azara maincór fuain, zonom thík sára foñte gañçe zonom dite maincór fuain. Ki hoiyé de tui? Leidar fum mari, koumor matát to unse, unse fum mari aibálla zuk goródde, ar no faribi, Mog bagi hoó diba, Mog bagi training e beggún hoó diba. Ere Malaysiar mazé, balair mazé ze hono garir mazé lagai dite gele, fusár loile, tiañ hoó, tiañ dóra dile, beggún hoó bele, folana, tor folana, folana iye, tore lagai dite héen gorí hoó di. Iya yó tuáñra ze zar bada sibolla giyó, bada sibolla giyó de híte fura social media mazé tuáñrar baf ókkolore beggúnore hoó diba. E tuáñra to asolote iman tattú nái, tattú háiya yó nái, corom ó nái, tarattú kessú di, itara Allah taala Rosul Kuran hádisor mazé ki zole de tara no zane. Beiman ókkolottu corom nái, asolote háiya corom nái. Buzí faijjó né? Tuáñra to corom sára begairotor fuain ókkol, háiya sára maincór fuain ókkol. Hotá buzí faijjó né? Fura koumore hotá yián buzái dibolla saidde. Itara ki koumolla goródde, niki Mog bagilla ham goródde, yián ela tuáñra buzíso. Hás gorí ore iín añí hotá yiánore mastor Sodullah sábor hañsé udda bidi bica añár hotá cóin zaban. Ibáre hotá iín cúndor gorí buzái do. Tuáñrar fúañti tuáñra ziín niki Amerikat oçé oçé zaga zaga ziín niki leidar ókkol tuáñrare hoóidde. Ze goijjós taré hoóidde, nam dóri no hoóira. Ze goijjós taré hoóidde. Te yá hone hoiyé de tui hontú faiyós, yá fúni sa, tor bafe ki hoiyé, tor maar niki ki hoiyé sa. Háiya corom sára maincór fuain beçain asolote tuáñra. Tuáñrar bafe tuáñrare zonom thík sára foñte gañçe zonom di maincé, fúçai di maincór fuain. Etolla tuáñra hotá iín hoi faijjó de. Zindigir no, háiyator mazé no, tuáñrar beçi fuain ma baf beggún zodi Mog bagire lagai dile ARSA re fúrai no faribi. ARSA re fúraibi, fúraibi hoódde iín, sópponottú dá, giyattu dá, iti no faribi tui. ARSA re fúraibi, faribi hoódde iín, tui beci dure iín. Iín age cóñço accíl de, yá faitta de. Eçé ar faribar nái. Buzí faijjó to, eddúr óile tuáñra yián buzí faijjó, bái, ene hotá lamba ói zaibo. Tóile yián to lamar faáñr mazé añí, yián to military hotá, tuáñrare ekkán gorí ore yián to, ARSA ye gari maijjé hoódde hon zagar mazé maijjé de añí tuáñrare hoi, ekkán gorí ore, ki hoitám eçé no farir, hoó forer, ham kaz garai forer, endilla mikká mariya, buijjó né? Eçé añára ki hoiyum, yián to ekkán gorí ore onora fúni so, fúni saile onora buzí faribá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ARSA loi aijja bái, 20 tarík Oktoboror 10 mac 2025, Rohingya Solidarity Organization ottu aró tuáñra te sóbai. Fúni faijjó, onora ekkán gorí tuáñra dahailam de, mara dahailam de, Muhammod maijjé de. Hotá buzí faijjó né? Dehón né tuáñra? Ngá se, problem ngá se, ngá leká gán tani no loi, ere mobile gán sorkare no loi, ziyan niki kisiri keta hoiye, Nokasiri ne kisiri keta hoiye, zaga iyan maze bole fight goijje engori. Añí leká tuli no aní, zibbe tuáñrare mukiye dibo, ni ore dibo. Motamuti itara maijje de iyan sabut di. Toi tuáñra buzí faijjó, itara e fight gorer buli, ar itara leidare ar motto Mog bagire, ARSA re fura fili Mog bagire goza dito hor. Toi zetará fight gorer, ARSA r bái, añí tuáñra e fúinno. Toi tuáñrar leidar ókkole, tuáñrar murubbi ókkole ki hoó de iyan onora zanilo, fúnilo. Ar tuáñrar moksud ki, tuáñrar ki, tuáñrar agoloti hálotore ki zolot de iyan añára dekíbo. Añára hono tuáñrare honíkkare galali goríbar hók iyan authority honíkkattú nái. Zattú ziyán mone hoó iyan goró goi, tuáñra social media mazé tuló de, hínore koumore buzá di dibo, no buzé de hétarare buzá di dibo. Íba óilde buzá de añárar ham. Te hétolla onorare, añára Rohingya zati zedún asé beggúnore, onorare clear gorí hotare cúndor gorí buzá di, itara social media mazé zini bade de security council mazé itara ham goródde, itara ki goittó saádde iyan. Onora iya buzí logói, zani logói, ziín niki Bangladecor mazé Bangladec loi udda miliyore Amerikar loi kurutur goríbo hoódde itara beggún share hínor mazé itara beggún asé, Mog loi udda itara share mazé asé, noóile Moge siri siri zuar de udda itara fot dóre goi, udda ere fot dóre goi. Hotá buzí no, Rohingyar ziín niki bois salan ókkol asé, bútoror bal fagi bal dóredde zetara asé, hetara Mog bagire fot dóre goi hoódde. Eddúr óile farí, añí buzí faijjó, lamba óile hotá sossoraibo. Toi, iya dusara farar mazé ekkana gorí ore iyantu Arkanor bútoror hotá kessú añárar uggúa bái Malaysiat táke de, hámica koumolla abas de de, añárar futikká hoddá. Te ibá kessú hotá hoiyé, e hotá gunore onora fúnilo, hotá hono beci no, 2-3 minit anik asé, añí lamba no gorí hotá, hotá fúni ore onora buzí laibo buli acá gorí. Assalamu alaikum guys, ulore duniyar kune kune zedún ar mozlum Rohingya maa boin asó beggúnore añár torfóttu salam. Ar ei video gorónor moksod óilde dasmani decór bútore Mondu nari sokor yom mazé tagos de bái, edin na dasmani átiyar dahai de, pistol dahai de bái, tore hoidde bái no, tore ye foila gail di bái, ya tore gail tail no diro bái, buzón na? Tui hoiyos more gail no de, mor maa bafore gail no de hoiyos, buzón na bái? Toi añárar uggúa Rohingya bái, ó bái, tuáñra dóri diyo de, ibá mazé dasmani, tuáñra dóri do, hoke ebbe dóri no do. Zibá e rator mazé ehón asé. Tóile bái walla añárattú dasmani hoilla fari zargoi. Kella híte hono ede hono business goittó giyé de no. Te hono fucá hamaitó giyé de no. Te hono lak goittó giyé de no. Te bana fura koumor, fura maa boinore zulum goijjé de iyanor bodola loibálla giyé de. Oke, ya dasmani aijja añára tore video, fura Rohingya dasmani tore galali gorí video agora banai, ekela tui pistol uggúa dahaiyos, tui aró Abu Ahmodore galali goijjos, oke, tappa bái. Añí Mondur 5 lombor ekkuwa nati dilo noya farar ó bái, buzón na? Toi tore ó bái ar gail tail diyore añára video agora tolla no banaiyum na? Toi tui ekka da, tor ekka da, ehón dasmani, video faiyí, oke? Tui hoiyódde kiyán hoile mani dasmani more gail tail no dobo, híbare aijjó mari no fela. Mari no fela, e rator mazé asé, toi tuáñra dasmani ar video agora no lamaiyó. Toi oke, thík asé, incállah. Añára dasmani video agora no lamaiyum. Toi añár hotá gán háli tui juab diyais no, añár video fai baade tui dasmani juab diyais. Toi añára dasmani fura Rohingyare añí video lamai diyum, fura Rohingyaye tuáñr maa bafore galali no goríbo, tuáñralla video agora no lamaibo, lamai dino, tulle dino lamai felaibo. Oke, incállah, añí iyanor zimma así. Toi tore keda hoitá hoitó saidde, tui hoódde aijjó mari no fela, ibá dasmani enda añí guccóttor mazé hoiyí de ó bái. Tóile añí hotá hoitó saidde ó bái, tore kiyán hoile, tui zodi híbar dháke zos, no, ibare, zeçé raikké eçé zodi zos dóile, tui añár loiyóre ekkena gorí video call gorí añár loiyóre duiyar hotá hoó dibi, fúnor né? Tore dasmani añí tiya 30,000 tiya diyum. Uggúa ehóno nombor dibi, tui eçé honíkka loiyóre hono hotá nái. Tui añár loi contact gorí aibi, añár WhatsApp or mazé, añár TikTok or mazé añár nombor asé, tui añár loi contact gorí aibi, tui bana ibare zodi daháiyore zodi ziyañta asé de yián zodi tui añáre incállah dahái faijjós óile, añí Malaysia ringgit tore tiya 30,000 tiya diyum, ekkán. Dui lombor or mazé, e ratottú zodi súrai baade añár báiyoré zodi tuáñra zodi eri di faro óile, añí Malaysia ringgit 1 lak tiya diyum. Añí beggún loi fura Rohingya loi añí goba gorí ore hoidde. Añí futiyaiyé. Añí futiyaiyé añár uggúa Rohingya báiyolla buli, añí tolloi abar janji gorí de. Kiyán hoile, in janji gorí de halloi. Bái ute pistol daháiyodde, tore hoidde no bái, tore ar gala ogera añára no diyum, tui añárar yanga modot gor, tui añárar yanga mazé zaiyore, dasi bare ziyán rakki yanga mazé zaiyore, híba ziyañta asé de yián tui añáre dahái faijjós óile, video call gorí dahái faijjós óile. Buijjó né? Toré thiañ 30,000 thiañ gola diyum ekonor mazé. Baade híbare zodi eri nizaiyóre, híbare zodi nizaiyóre, añárar bái endinor dase mani gosái di faijjé sengóile, añí toré ar 70,000 thiañ diyum. Beggúne Allar loi wada gorí hoidde, tui zodi añár bái íbare zodi eri diyós dóile, añí toré ringgit thiañ, Malaysiar 1 lak thiañ diyum añí toré. Malaysiar 1 lak thiañ diyum, Borma zedún aiyé edún tui loibi. Yián añí tor loiyó wada, Allar loiyó wada. Oke? Tui añár báiyore jannan boccíc goró bái, tuáñra, tui hoódde ki mari no féla, mari no féla bái, tuáñra zeddúr kucíc gorí faro. Toré de, toré de, baade da cáire farar ukkórare. Añár torfóttu aró azzur gorí añí onorattú maf sai. Oke? Tuáñra añáráre yíanga modot goró. Añára fura Ruáingga sogór faní añára rai no farir, raitta gúm zai no farir. Uggúa añárar Ruáingga bái íballa buli. Kiyólla híba yá añárar lagi buli giyé de. Insaniyot, zattí insaniyot nái. Te manúic uddá no, te insán uddá no. Allaye hoódde hádis Kuranor mazé, kolma la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Ze uggúa kolma foiddé musolman, híbar dilor mazé tinnán sis bole táa foribó. Ek lombóror mazé biccác, dui lombóror mazé ekin, tin lombóror mazé muhábbot. Ebbáiyella ebbáite kolma foijjé de bái, ebbáiyella ebbáite zar dilor mazé muhábbot nái, te musolman de tákte Allah dó nái, nauzubillah. Tóile ó bái, yíanolla buli hoódde, añí tolloi dase, ó bái, toré galali wagera no goijjúm, añí tottí átot dufat dóni, añára fura Ruáingga, añára tottí maf sai. Añí tolloi wada gorí de, honikka hoó no foribó. Tui bana añár TikTokor profailor mazé añár nombor asé, añár loi dase mani tui kontak gorí, íbar yían zai bade, video call gorí deháibi, 30,000 tiya uggúa nombor dibi, ekonor mazé añí dase mani toré 30,000 tiya toré diyum. Oke, Malaysia ringgit 30,000, Borma zedún aiyé edún mari diyum toré añí. Baade añár bái híbare nizaiyóre, añárar dase mani zin tanzim asé, tarár átor mazé tui zodi gosái diyós óile, Allah billah, Allaré wada gorí hoódde añí toré tiya dase mani ar 30,000 tiya, ar 70,000 tiya diyum. Beggúnore 1 lak ringgit tiya añí tolloi wada, Allar loi wada, tolloi wada. Incállah añí tor yián wada fura goijjúm. Tui añár Ruáingga báiyoré hámaha dase mani loiyóre tui eri di faros na sa. No? Assalamu alaikum. Yián tor tui bái añára modot saidde kiyólla tui nize bade uggúa video lamai zedi bade tui mari no félos. No? Yián mazé foto di do bái, toré hoódde no bái, tui añárar yián modot gorí faros na sa. Assalamu alaikum. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, bodda beca beci cukuriya, alhamdulillah. Allah ye onore hayat ar sehet ma Allah borkot douk. Hás gorí, Nalboinnar añárar Alamgir bái, añárattú yó toré bout, tuáñre bout bile hotá hoó giyé. Zodi añárar bái ore zodi tuñí héilla zodi farot zodi gile, añára tuáñra zedún niki Ruáingga BDB diyé, BDB tuille, gail diyé, hín ekkán no rakím incállah. Tui añárar bái ore zeilla gorí faros, héilla gorí tuáñra dini zone zodi eri di felo zodi gile, hono añára samma honikka gaza diya no óibo, bái ore tui hono surot gorí honikka niyala di fela. Toré añárar bái zibá niki hotikka bade hoiyé, yián fura duniyar muúntu biccác diyóre hoiyé de. Hotá buzí faijjón né? Cukuriya gorí añárattú tuáñrare bout bile hotá hoó giyé, zodi añárar bái ore zodi héilla eri di feli farot zodi gile, añára tuáñrattú, tuáñrar bái zedún asé, beggúnottú maf saá bile social media ma añára mottó maf saiyé. Tóile bái, cukuriya, hotá lamba ói zargói. Bec kom óile maf gorí diyo, kessú mojburan hotá kúliyóre hoó óiye. Bec kom óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.